alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 Jun 2019. Añáráre din ibát mazé yó bicí nuksan goijjé Bormar ziba mok hóraf koum asé, híbaye de ar Bormar militeri. Tóile Jamaat olar horkot, tesara, 10 lomboror horkot aziya añáráre nuksan goijjé de dinor bútore. Tóile étalla báiyain ókkol, nosíb ziyán hoór, insánottí nosíb hoódde yían nizottí mehénnot gorí bana foré de né náki, nosíb hoódde yían náki Allaye de de, ar báiggo hoódde cis yían nizottí mehénnot goríyoré bana foré de. Dui dóilla hotá. Arekkán cis, ziyán ASEAN olaye 5 bosór, 2 bosóror bútore 5 lak loi zaibou en hoódde, Bormar sorkare bolke ASEAN olaye foóila ebbar juab di félaiye, 2018 mazé añárar duara eçe honó ham no óibo en hoiyé, abbar hoódde, mane ki, añárar hotá Bormaye no fúner, Bormar hotá Rohingyaye no fúner, héndilla óiye de étella ASEAN or guñça komitir torfóttu ibáre juab di félaiye de. Ehón ar uggúa palesi tará loiye de ki, mazottí dusára bar ói tará juab dibolla kúb kucíc goijjíl, abbar théngola di loiye de hoódde añára kessú taráre ki goríyum, tará Bormat aibó, Bormar mazé Rohingya zaibó, zaibó de eçe kessú añára modot goríyum en hoiyé théng ekkán gola di táikki. 2018 mazé zibá tará akéri juab dil, héçe juab íbar mazé ítara yían hoóilo de, théng ekkán gola di ráikkil de, añára de asé tará zaibó, zaibó de, mazé kessú taráre añára modot goríyum, Rohingya ókkolore hotá yían hoói dil. Tóile ASEAN olar mitinor mazé Bormar ziín riport ókkol asé, cenel ókkol asé, riportar ókkol asé, ítara hoódde ki eçe Rohingya estemal no goré cis yían óilde boro, boro mosla yían óilde osol hotá. Rohingya estemal no goré. Rohingya zettót estemal no goré, tóile añára cis yíanoré gom gorí báfa foré. Tará bekkún lekíyoré baade, bekkún goríyoré baade, 2 bosóror bútore 5 lak Rohingya loi zaibou. Añára ASEAN olar hotá mani, iyóre boi táikkum en hoilam niki? Añáráre tará loi zaibou en hoódde. No de noni. Tóile yó tará hoór, ekkán buzílam. Te héçe añáráre, añárár zodi sistem ziín asé, añáráre zodi kamel furai no dile, añára no zaiyum en hoódde tará no fúner niki? Fúner. Tóu kiyá hoór? Tóu kiyá tará Rohingya nam no dóre? Yían buzá foribó, Rohingya kiyólla nam no dóre. Ek ek zonor ek ek dóilla buzá, ek ek zonor ek ek dóilla buzá, yían óilde ki, añáráttu no fori 11 kelas fas. Beci issá. Kiyá Bormar hókumote añáráre endilla, endilla óibolla, endilla buzí no faribólla, polisi no táibolla, polisi no táibo, polisi goróiya beci óibo, mane ki demak no táibo, demak háçoiya beci óibo, ói zaibo goillé héndilla de asé añáráre banai félaiye korib 70 bosór fán. Toi añára 70 bosór korib hín banaiyé de hínoré añára keéngorí óre, ói ze aññí uggúa polisi ola kualait. Añáttu aró nathá beci asé de hítara aró polisi ola kualar. Añáttu aró siniyar asé de hítara kissú luwai giyói ar kissú tíyai roiyé, galbon gorí silai di roiyé. Ziín zindigir mazé farar mazé de asé ruwasu ham gorí no fare. Hítara ruwasulla no ham, hítara yó ehón polisi gorér. Fonnar mazé homi nái. Polisi gorá foribó taráttu, ehón gorér en hoódde, taráttu polisi gorá foribó, demak gorá foribó. Kiyólla, barik asé de hín luwai roiyé, ar hodún óne galor mazé fatti mariyóre thiañ bandí roiyé, ar hodún no gorér de taráttu gorá kiyá forer en hoilé, dec taráttu zargói de. Ói tará dabbai dabbai honó surotor uore Borma hókumotor baf daki óile golibo goi. Lekin itará goli no faribo de, taráttu zargói de. Lekin ek kissú ín gorí faribar mouka yó uggúa asé, kiyá en hoilé, só eçé, 73 bosórot mazé de asé uggúa burá manúic, imtihan diyé de, 10 kelasor mazé. 73 bosóror mazé. Certificate yián eto zorurot. Hétolla hoijje tuáñra fonná foró, ham goró. Fonná foró, ham goró. Tóile añárar Bormar sorkare de asé, añára no buzí fán gorí félaiye cis yiánoré, no fúni fán gorí félaiye cis yiánoré, no dekí fán gorí félaiye cis yiánoré. Toi aijja añára étalla buli ere ezzon loi ezzon eto hoijja didi. Ezzon loi ezzon eto hoijja didi. Bak loi. Din, foila cúrut din ói giyói. Dine foitto no de, dine neeli giyói. Toi dusára duniyaye foitto no de, duniyaye neeli giyói añára. Duniya neeli giyói. Te añára keéngorí óre de asé taráre loiyóre dóri farim. Íinor bol, híinor guñça Bormattú átaiyóre aziri bou ki ba ASEAN olaré di. Guñça Bormar tái tái aziri bou ki ba Asin olar diye mottor tóile ítarattú ham ói giyé, eçé ar añárattú kissú goríbar nái. Hítara faisala loiyé de híba 6 mac félai dibo houmor mazé. Ar uggúa faisala step ot zaite. Kiyá ASEAN ola yó uggúa komiti. UN ola zendilla komiti, ASEAN ola ó endilla komiti. ASEAN olar uggúa cóñço deri, héndilla OIC olar uggúa fusar komiti. UN or uggúa pawar komiti. Doñr doñr komiti asé de héçe bútore. Tóile ítara Ruáingga no leké, baki bekkún lekké. 5 bosór, 2 bosóror bútore 5 lak Ruáingga zaibou. Toi bakigín hínor hotá fore buzá zaibou no leké. Mane, yían añára ki gorí no gorí, añára hoddúr speed or mazé así, Ruáinggaye hotá yían dile mottor hoddúr faldai uçé, hoddúr de asé duniyai olare dorhás mare, hoddúr tez gorí mare, ínor bahibálla bóli kiccú ekkán policy ekkán di saá de, duniyar level or mazé ekkán siñçí di saá de. Tóile yá cis yíanoré onora báfo, añáráttu bol hoddúr asé, añára taráre Ruáingga huá bái fari fán. Opposite party ola, positive party ola, negative party ola, duni party ttu. Hon party ye itaráre de asé Ruáingga, añáráre Ruáingga duniyaiye kobul goijjé bana Borma hókumote kobul no gorér en hoódde, añáráre Allah te behétor asé, añáráttu fóñti asé, alhamdulillah, Allar beci rahmot añáráttu asé. Allaye beggúnoré rahmot gorók. Añáráre onora hon group e, mane ki Arakan Salvation Army, mehénnot goríyoré añáráre Ruáingga tíya garái di faribá Bormar mazé? Naki ar honó party héndilla asó, Bormare de asé sibi dóriyoré, Bormare de asé powerfully gorí, Bormare de asé Moge tibaro mozbuti gorí dóriyoré, tebilot buwái barai faro de héndilla goríyoré, añára Ruáinggare hon party e goríba? Hone goríba? Añára Ruáinggare de asé sai, onora hon committee ola asó, hon policy committee ola asó, Ruáinggare powerful goríyoré. Lor hore no, 60 bosór baade hána sunodde cis yíanoré hoóñtte tuáñra goijjó buli hoóiyoré. Eçé yó endilla ó, honó ekkán hókumotor torfottí zodi hoóde añára zeçé así eçé eri, sorkaror torfottí honó ekkán Bormar maincólla zodi enam lamili, ador muhábbot lamili, lamili mane lekí dile ere tuáñra Bormar maincólla hodún endilla háir goillám, sodka goillám, zokat dilam, endilla hoilé, toratori kissú maincé zaiyóre ki hoó, ín añára mehénnot gorí ainní dilo. Héndilla hodún hotá hoó. Mane ki, muúnti zaiyóre, mane, tíyaibo goillá ba. Hín añára mehénnot gorí za, 7 bosór fán, 8 bosór fán mehénnot gorí ore hín añára aní de, en hoó. Lekin, ore yó zodi 60 bosór baade, 10 bosór baade, añáráre de, añára mori tori, añáráre decót nibo, añáráre hoó kiya fore? Hoó kiya fore? Zoldittú zoldi hon party e gorí faribá hoódde cis yíanoré onora zera niki Arakan Salvation Army hítarare support no goró, tarare yó, tara yó Ruáinggare de support goró, tarare support no goillé ki óiye, hítara añárar ki muckil forok no fore. Ar uggúa uçó, ar uggúa party zibá zara niki foisi gorór, tara zaiyóre honó Bormare mari dóriyoré añáráre Ruáingga tíya garai di faribá né, añára tuáñrar fóti. Añára har fóti? Tuáñrar fóti. Ze party ye zaiyóre agottí mari dóri Mogor dhul goríyoré zodi Mogottú aró behterin Mog de hodún niroc manúic, hítarattú aró mozbut goríyoré zodi añáráre mari dóri zodi Ruáinggare, Ruáingga ká no lekíti, no lekíle tor fiçót dañra uzu gorí felaiyum, tore tíyaito no diyum, tore Arkanor zobinor mazé hók, giya de asé sorkar bointo no diyum, en hoiyóre powerfully goríyoré honó party asó né héndilla, na, táko dóile meherbani goríyoré onora muúnti neelo, Ruáingga koumolla buliyóre. Au zodi tuáñre tuñí udda no sinó dóile, héndilla táko dóile neelo zoldi, ASEAN ola faisala goijjé de ibár mazé mukabela goríbolla buliyóre. Arakan Salvation Army baáttu neeli tíyai riyé, hítarar gín hítara gorér en hoór, hítarar gín hítara marer en hoór, hín gorédde no gorédde hín tuáñra beggúne dekór. Ar uggúa neelo, yáttu baró powerful goríyoré onora sai. Salvation Army e dhékka eriyóre, tuáñra uggúa Arakan Army neeliyóre de asé kai, ASEANor híbare tíya garaibálla buliyóre kucíc gorí faro né. Tóile buzá zaibou, naki hín goríbollai, Bormar mazé Ruáingga thikaibálla buliyóre manúic hín goródde, part goródde, na, naki WhatsApp feri kalam, feri hotá hísafe WhatsApp ot kiccú hotá doódde yían fore buzá zaibou. Tuáñr ficottí hozon asé, dóilla asé né naki moóilla asé, naki de asé, halaiya asé né dólaiya asé, tuáñr ficottí e sulat mazé buzá zaibou. Au zodi no faródde óile koumoré nuksan no goró, zibá asé híbare sáñt do. Au zodi faródde óile tuñí zoldittú zoldi kucíc goríyoré koumoré sáñt do. Koumor musibotor mazé 60 bosór baade maincóre te eniyo nibo 10 bosór baade. Hé sular mazé muúnti zaiyóre tuáñttú tíaiyóre añára gorídde cis yián hoó no foribó. Añára gorídde cis yián hoóle tuáñre hé sular mazé kiyólla iín wokto furai giyói. Zeéñtte de asé ki nam hoó, al golile, átot dot mazé haçile, zermoni fata dholi diyóre baní dito de iín wokto furai giyói. Ehón international pharmacy, ziyót zai iyót pharmacy, doroza baijjaiyóre dabai dibo. Ar zermoni fata dibar thaim nái. Onora zodi faro dóile goró, noóile zermoni fatar roc noiddo. Faida noóibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ASEAN-or step ibá beci hótara. Ibáre zodi kakoi goríbolla neelon zoruri asé beci.